Yog vim li cas peb niam peb txiv niaj hnub nim no lawv hnub nyoog twb 50 ham 60 xyoo lawm, tab sis lawv tseem yuav tau sawv ntxov mus khwv, tsaus ntuj mam li los tsev, lawv thiaj yuav tau noj, lawv thiaj yuav nyob noj rau lub xeem khoom niaj hnub nim no. Ib tsoom me tub ntxhais hluas, kuv tsis xav kom peb cov hluas xab mais nim no los yog nyub tshiab tiam 21 tam sim no, ob peb hnub peb txog peb lub caij uas zoo yam li peb niam thiab peb txiv es peb hnub nyoog 60 70 xyoo lawm tab sis peb tseem tawm hauv lub vaj lub tsev mus khwv. Yog peb tsis mus khwv peb yuav tsis tau noj. Yog vim li cas peb niam peb txiv lawv thiaj zoo li ntawd? Yeej vim yog hais tias lawv lub neej yav thaum hluas lawv muab ua yuam kev tag lawm. Lawv tsis paub yuav vas phem txog ntawm lawv lub neej hais tias npaum no txog npaum no xyoo kuv yuav ua dab tsi, npaum no txog npaum no xyoo kuv yuav ua dab tsi. Lub sij hawm thaum lawv tseem hluas, lawv tsuas xav nyob rau lawv lub hlwb, lawv tsuas xav hais tias kuv yuav mus nrhiav kev ua hauj lwm nyob rau qhov twg, nyiaj hli npaum li cas. Yog li ntawd lawv tsis ntiav lawv tus kheej rov qab ua hauj lwm rau lawv, tiam sis lawv cia tus neeg sab nraud ntiav lawv tus kheej mus tsim lwm tus sab nraud txoj kev npau suav thiab ua hauj lwm rau lawv. Yog li ntawd lawv coj tag nrho lawv lub niam tswv yim, lub dag zog, lub sij hawm coj pes muag. Yog li ntawd thaum ntawd 60 xyoo lawm, lawv lub zog tag, lawv txoj kev paub los tsis thab xab mais lawm. Thaum no lawv tsis ntiav lawm, thaum no koj tus kheej yuav ntsib teeb meem. Yog li ntawd nco qab ntsoov hnub no yuav tsum los tsim koj txoj kev npau suav ua ntej tshaj plaws, ua ntej thaum koj yuav mus tsim lwm tus txoj kev npau suav rau lawv. Nco qab ntsoov hauv ntiaj teb no yog koj tsis tsim koj txoj kev npau suav, lwm tus yuav ntiav koj mus tsim lawv txoj kev npau suav kom muaj tiag rau lawv. Ua zoo xav seb koj yuav tsim koj txoj kev npau suav rau koj los yog hnub no koj yuav kom tus neeg sab nraud ntiav koj, coj koj lub sij hawm, coj koj txoj kev paub, coj koj lub dag lub zog coj mus tsim nws txoj kev npau suav rau lawv kom lawv muaj tiag. Bye bye.